Раҫҫейре чӗре чирӗсемпе тата усал шыҫӑпа вилекенсем йышлӑ. Онкологи чылай вӑхӑт хӑй пирки ниепле те пӗлтермест. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра диагноз лартни пӗлтерӗшлӗ. Ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме хистес тӗллевпе пӗтӗм тӗнчери усал шыҫӑсемпе кӗрешмелли уйӑхлӑх ирттерме йышӑннӑ. Ҫак акцие пирӗн республика та хутшӑнчӗ. Паян онкологи диспансерӗ уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗ. Малашне вӗсем ытти больницӑсене ҫитӗҫ. Чирлемесен сывлӑх хакне пӗлместӗн тенӗ халӑхра. Паян Чӑваш Республикинче кашни аллӑмӗш ҫын онколог патӗнче сӑнавра тӑрать. Усал шыҫӑсемпе чирлекенсен йышӗ ӳссех пырать. Уйрӑмах ӳпке, пыршӑлӑх, вар-хырӑм шыҫҫисем сарӑлнӑ. Хальхинче онкологи диспансерӗн тухтӑрӗсем ӳт-пӳ ҫине тухакан шыҫӑсем пирки сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Ку чир час-часах ҫамрӑксем хушшинче тӗл пулать. Сӑлтавӗ – солярире нумай хӗртӗнни. Паянхи кун чӑваш ҫыннисем, пӗтӗм Раҫҫей ҫыннисем шутлаҫҫӗ, что рак чирӗ вӑл сывалмалла мар чир тесе, анчах та вӑл тӗрӗс мар япала. Малтанхи стадисенче, начальный стадисенче тупнӑ чирсем вӗсем пурте калама пултарать сывалма пулӑшаҫҫӗ тесе. Хӗрарӑмсем хушшинче кӑкӑр шыҫҫипе аптӑракансем те йышлӑ. Чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртас тесен кӑкӑра уйӑхне пӗрре тӗрӗслемелле. Тухтӑр патне каймасан та юрать. Шыҫҫа кашниех хӑй тӗллӗн палӑртаять. Кӑкӑра мӗнле тӗрӗслемеллине кунта ятарлӑ муляжсем ҫинче вӗрентеҫҫӗ. Эсир курма пултаратӑр, что кунта хӗрлӗ участок пур. Ҫакӑн пек япаласем вӗсем норма мар. Поэтому сирӗн ҫакӑн пек измененисем тупнӑ пулсан тӳрех врач патне каймалла. Либо курма пултаратӑр, что ҫак муляжсенчен те кожа ровный мар. Тоже ку лайӑх япалах мар, врач патне тӳрех чупас пулать. Анчах та чӑваш хӗрарӑмсен час-часах вӑхӑт ҫукка. И нумайӑшӗсем хӑраса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑрама кирлӗ мар. Тухтӑрсем вӑхӑтра диспансеризаци тухмаллине, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымаллине тата тӗрӗс апатланмаллине аса илтереҫҫӗ. Ытла самӑр пулни те чылай чире аталанма май парать. Уйӑх тӑршшӗпе онкологи диспансерӗн специалисчӗсем хулари больницӑсенче тухса халӑха йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов.